ini ya. SAOKHINUNE nang tapthakone nang sugatkanu nang paithokinu nang laisabi pakhanggi nusinabay warini sanggol lugoi teknabagi luhongbagi matang migi warida kananabada miwangangnaba matamanghanba kanaga luhong dauriba migi damaka eikhoina khanbidauriba SAOKHINUNE nang tapthakone nang sugatkanu nang paithokinu nang tapthakho amukta SAOKHINU momo noklagu se tapthakho amukta SAOKHINU momo noklagu maram khangda hekta nokpa yabara aibu angawi tahange haibara maram khangda hekta nokpa yabara aibu angawi tahange haibara laisari ngai adu isaulang labadi mau oiraga kamdau ni nangdi SAOKHINUNE nang tapthakone nang sugatkanu nang paithokinu nang pakhang aribana haki hana khannasi hey pakhang aribana haki hana khannasi aigidi thawai leijare khanarubagi mathau tadare aigidi thawai leijare khanarubagi mathau tadare kanano mahaka masag maming tago aibu khoidaw sabat halakanu SAOKHINUNE nang tapthakone nang sugatkanu nang paithokinu nang laisabi pakhanggi nusinabay warini sanggol lugoi teknabagi luhongbagi matangi migi warida kananabada miwangangnaba matamanghanba kanaga luhong dauriba migi damaka eikhoina khanbidauriba SAOKHINUNE nang tapthakone nang sugatkanu nang paithokinu nang Ya bang. Okay. Yare doi Koi hojik koi marup malem amadi koi isan tawba mai mami atop Valentina Heikrujam ani gi no video namnabagi dam to koi usiwada election birakli koi sai mangani ji leiji 1 6 7 go开始我们上去了我们走了对不对 Cek. Tuk turun. 5 6 7 go Namiko. Me askan cak. Ready? 5 6 7 go. Oh, banyak.
Yung sila. Lang pa ulo. Oh. Kita hai ko mami. Ready? Set. Pyro. Kita na. 1, 2, 3, 4. Cô vậy. Mẹ cô. Nhiều lắm. À nhiều lắm. Tabak. Kita ilok. Sound. Sound. Cây nữa chứ một thắc gì bỏ. Yeah. Nhà này cô. 5, 6, 7, go. Baya, udah deh, Baya. 1, 2, 3, 4. Desa kro.